nangle dap de. Ele la, ele la. Karbi Langpi Resort ason paklang pade pini ke. Eh, kove chi-i tanglo di ko, kove chi-i tanglo neke. Ai ka Fortuner chenam ko mati ya. Si kove chi-i nangkok la. Wait a minute. Who are you? Eh, kove bari side la dada. Bang kove bari ta chek krong kan apa ko. Ih. Cuy bang do ya. Resource ke bang tum side la ya. Adim ya. Hello, finally guys, tunang le chelo dai. Dai resource lo, Karbi Langpi Resource lo. Di, kopi athe si dak kevang ma betul, nangtum mo de, nangthan mo de. Kopi athe si vang ma pu nangtum comments along mo nangpi na he. Mo ladak video lang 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 pen mo comments along nangpi na de, ne kopi athe si dak Karbi Langpi Resource kevang ma pu ke. Oh, sang ti thu ke sang ti lo ya. Thal nang ni, non ni kahini thom pini lahai sang ti son lorry be. What? What the fuck? Damn! Kelongpo pula deh. Oh, sang. Dia sang. Dia masih war plan dia. Jui me ta lo, prang prang ikun ta sono sang. Ting dia jui jui nang ya jui tu ong jui thai ve sang. Ti sia ve. Tang no. Na be lang ke phone ke. Ada le. Joi, klem hur oh. Ne hem avi u. I am legend. Ne pu sudah ho. Ganti. Dada ma ang kangting lo yo. Ajo view nangpaklang ke dei ha. Open arni samse ke arni chilele ke. Lang ke rong chat lo punon arni chilut ere jo ingting thir o ke lang me light ta do ma ya. Ajo si lang me thum nak lo anal do aphan ke. Time dome sen ingsamri amat ading dome pan dak le ha. Video bukol di. Oh, kelang no. Avi kave, ot kave. Ketang na. Keher har. Nice. Lama ya kangting apor puri lok lo ya. Ke phone lak lak le mate. La Langpi Resource kevang ke laso dilong isi ansi video ekta pajut lek pade ni ya. Kedampo, bye bye. Dada ma, ma photo chuti dila. Hai dong chiru ong sini vang chale ya. Latum lang tha. Ka, latum lo kachiru ke. Ai, latum chi, la, latum ya, la, inut ni. Ha, marathon. Latum marathon kachiru hangjo, Karbi Langpi Resort sama ji bantha pi latum si. Ekdom kachiru hangjo, hangjo le. Latum kachiru ni.